Prezidente Repúblika no Prezidente Tribunál Rekursu hatete, falesimentu Padre Domingos Maubere lori tristeza boot ba povu Timor-Leste tanba lakon bibi-atan no erói di'ak ida. Sesta dadeer tuku 7 liu minutu 5, Padre Domingos da Silva Soares, ne'ebé koñesidu ho naran Padre Domingos Maubere, hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras komplikasaun hafoin baixa durante semana ida liu. Prezidente Repúblika hatete falesimentu Padre Domingos Maubere ne'e lori tristeza boot ba sarani no povu Timor-Leste, tanba lakon bibi-atan no erói nasionál ida ne'ebé kontribui maka'as ba luta libertasaun nasionál no luta ba dezenvolvimentu país ne'e nian. Ha'u koñese Amu Maubere ne'e, ha'u hanoin líder sira hotu iha Timor-Leste ne'e, ha'u mak pasa tempu liu ho nia. Uluk, mezmu kuandu nia iha Malázia, moras daudaun iha kama leten halo WhatsApp mai ha'u. Litik ha'u kona-ba edukasaun, ema kiak, buat hatudu ne'e, nia preokupasaun, mezmu moras, nia la haluha povu ki'ik. Ema ida di'ak tebetebes, ema ida simples, ema ida olfato toos. Olfato toos no sentidu de que nia hanoin buat ida, ó lalika lakon tempu buka be, ó nia oin seluk. Nia la muda. Nia partisipasaun iha luta, hanesan maun Xanana nian, hanesan Leres nian, menus nia la kaer kilat. Tanba luta ne'e la'ós sira kaer kilat. Tinan nia laran ne'e, ha'u bá to'o nia aldeia, iha Panelaú, nia mobiliza populasaun atus ba atus, simu ha'u. Momentu ha'u la'ós prezidente. Ha'u to'o iha ne'ebá, sosa karau, mai ba sira, han iha ne'ebá, ko'alia, rona nia, portantu, ba ha'u, triste, triste tebetebes. I segundu, ita lakon ema ida. I nia erói ida, erói nasionál. I hanesan padre seluk, Padre Mário Belo, mate tiha ona. Rona Padre Mário Belo ne'e mós luta, kontribuisaun maka'as. I padre seluk tan, uluk ida. Maibé Domingos Maubere mak ativu loos, ne'e, ema hotu koñese. Mas seluk mós, hanesan nia madre sira, tantu ba Amu Domingos Maubere, ita labele sura, labele sukat nia kontribuisaun ba rai ida. Iha fatin hanesan, Prezidente Tribunál Rekursu mós triste ho falesimentu Padre Domingos Maubere ne'e, no sei hamutuk ho funsionáriu Tribunál Rekursu nian fó omenajen ba matebian. Kuandu ema moris ne'e ninia, terus kuandu mate ne'e ita hotu nian. Ne'ebé ita triste, eh? Triste tanba os tribunais sei prepara funanu ba. Kuandu ida-ne'e mungkin halo mas. Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu tinan 1952, iha postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, no hakotu iis ho idade 73. Saudozu Padre Domingos Maubere sai bibi-atan ka amu lulik durante tinan 47. Daudaun ne'e igreja hamutuk ho família saudozu lori ona saudozu nia mate-isin ba nia moris fatin Letefoho, no sei rai kalan ida, hafoin lori fali mai Dili tau iha igreja Becora, molok serimónia fúnebre. Ekipa kobertura, GMN.